Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ lɛr ci bɛ rɛy, mi ci bɛ rɛy jɛn täämɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɛ ruɔ nɛnɛ, dee ni da̱ŋ 8 tëë kɔn tëë ci survive kiɛ tëë ci kɛn rɛy ko̱r kä Nasir. Ca lat ɛ ruɔ cikɛ cop ɛn walɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ cäŋ 13 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Jɛn da̱a̱n banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn cup kɛɛdi, kiɛ ŋum ci tuɔɔk kä kɛ, banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ cop kä Juba, kä cikɛ land kä Juba International Airport. Banɛ thurni kɛn ɛn kä jɛn video mɛ, kɛ nhiam bä yɛ kuɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n cup kɛn kɛ jɛ kiɛ mɛ da̱a̱n ca lat. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee ruany ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Cu jɛ pär jɛn ɣöö bi nyuak nath kɔ̱kiɛn, cu jɛ pär jɛn ɣöö bi subscribe, kä cu jɛ pär jɛn ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany, kɛ ɣöö bi kɛn bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ bɛ rɛc. Banɛ min ci rɔɔdɛ la̱a̱t banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti̱ti̱ ti ban liŋ nɛy ti kɔn ti ci kɛn rɛy ko̱r in di̱i̱t rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th ɛ ci SSPDF cikɛ nyieny thi̱n, kɛ jiecɛn Bor kiɛ White Army. Can mi lɛ rɔɔdɛ canɛ jɛ liŋ. Dee ni SSPDF da̱ŋ 8, tëë ci kɛn rɛy ko̱r ëë ci tuɔɔk, kam jiec ɛn Bor kiɛ White Army kɛnɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, rɛy wec kä Nasir kä Wi̱i̱ Ya̱r Adiu. Gua̱a̱th ëë ca Wi̱i̱ Ya̱r Adiu ca jɛ kɛp ɛ jiec ɛn Bor kiɛ White Army. Mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kapdiɛn. Cikɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Kä cup kɛn kɛ cäŋ kä 13 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Kɛn ca kɛ wä kööt, kɛ duɔ̱ɔ̱p Buɔ̱ŋ Payam. Duɔ̱ɔ̱p Buɔ̱ŋ Payam kä Akobo County, jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn wa kɛ kööt kɛ jɛ kä Jɔŋlei, jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn wa kɛ la̱r rɛy nhial thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, Major General Lurey Kong, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ram jäl kɛɛl kɛ kɛn, dee ni SSPDF ti̱ti̱, dee ni South Sudan People Defense Force. Ram kɛl kä jiec ɛn Bor mi la White Army, you know. Cual ciötdɛ Kuat Nyaŋ Banaŋ. Ɛ jɛ ramdan la leader of White Army, kä jɛ ramdan ɛ jak nɛy ti̱ti̱ ko bikɛ cop. Kiɛ bikɛ cop rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi, kä payam dan pay yɛn liŋ. Kä Jɔŋlei. By the way, wä kɔt kä Jɔŋlei, ci kɛn kɔt kä Greater Upper Nile State. Kɛn SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force tin ci cop kä Juba ciötkiɛn tin gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ kulɛ wä kä thunikiɛn kɛ nhiam liŋ ciötkiɛn. Ram nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, Major Michael Shirai Abia, First Lieutenant Garang Wol Wol Kuac, Daniel Okello Okello, Mudi Duma Nyambe, Luŋuar Wol Jiel, Arop Aget Agany, Madol Cuɔr Madol, Joseph Kuek Kuek, kɛnɛ ti kɔn tin ci cop kɛ airport, kɛ Major General, ruac mi ca lat ɛ Major General Lurey Kong. Ɛnɔnɔ kɛnɛ Miss Marlene David Kuɔny, kɛnɛ ti kɔn bia nɛn bä kä video gua̱th mɛ jɛn the chairperson of Akobo County, actually, Marlene David Kuɔny. Jɛn chairperson kä Akobo County. Kɛnɛ ti kɔn tin, lat kɛ emergency evacuation, ko bi nɛy ti bikɛ cop, rɛy wec, kä Juba. Canɛ mi da̱a̱n ca lat gua̱a̱th mɛ canɛ jɛ mi nɛn. Gua̱a̱th ci rɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thur ni ti̱ti̱, kɛn dee ni SSPDF kɛ ti̱ti̱ ni tin kɔn tin, ca jakä cup rɛy wec, kä Juba. Ca kä gɔp kɛ rɛy nhial, ɛn walɛ cikɛ cop. Ɛnɔ, kɛn, ca kulɛ naŋ tɔni. Banɛ thunkiɛn banɛ guic ɛ gɔaa. Ŋäc kɔn ɛ SSPDF kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk, ci kɛn ɣɔn nɔ bikɛ rɔ̱diɛn bar. Cikɛ rɔ̱diɛn bar kɛ duɔ̱ɔ̱p kä Akobo mɔ jɛn kuakä lɛ wä kɛp ɛn wi̱nɛ mi, jiec ɛn Bor. Kiɛ ca kɛ kɛp kiɛ ca tëkdiɛn ca jɛ kɛn. Ɛnɔ, mëëdan mëë ca lat rɔ dee kɛ naŋ kä Greater Upper Nile State ci kɛn ɛ lo̱k kɛ kɛn banɛ naŋ kä Juba. So, ɛ jɛn kuɔk lɛ cop kä Juba kɛ jɛ mɔ. Thil mi ca lɛl kɛ, cikɛ cop, safely. Ala thilɛ ram tekɛ buɔt bä kä kɛ cim nɛn yɛn ɛmɔ. You know, cikɛ traumatize kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk ko̱r nɛy ti riŋ. Diɛn nɛn ɛn ɣöö cɛ wä kɛɛl. Yeah. So kɛn i̱ ti kɛn i̱ ti kɔn tin ca naŋ ɛn wi̱ni mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö wa ti ram kɛl mi la raan jiec ɛn Bor. Ji̱ ram dan jäl kɛɛl kɛ kɛ. Kä ɣöö bi wut ɛmɛ kiɛ wun ti̱ti̱ wun da̱ŋ bädäk bikɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Cuɔpdiɛn ca kä lor kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ko ce̱tkɛ ni ti ci kɛn rɛy ti kä mi di̱i̱t. Thil mi ca lɛl kɛ la jiec ɛn Bor nyuth ɛn nath ɣöö ni thilɛ nɛy riɛk. Ram mi ci macdɛ kueŋ piny thilɛ riɛk kɛ nɛy. Ɛnɔ, ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kum kiɛ mi ya̱di jɛ ram naan dugɔ dee mal derɛ ben. So thilɛ mi di̱i̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ni mi Kiir Mayardit ɛn tämɛ kuɔ planning kuɔ jɛ lat ɛn ɣöö derɛ naath derɛ kɛ mak kä Nasir kɛn Wulaŋ. Kɛ ɣöö naath ɛn tämɛ ca lat ɣöö i̱ mi cual i̱ dɔma jɛn gua̱a̱thdan ɛn dɔ̱ŋ bi jiec bi ben kɛ jɛ kɛ ɣöö ci kɛn nɛy ti ŋuan i̱ kɛn kɛ jakä bi dec ni wi̱n ti go̱o̱l. Kɛ duɔ̱p dan ca lɛt gua̱a̱th mɛn i̱ jiec ɛn Bor jɛn wä kɛn kɛ mi ko̱t kɛn ni SSPDF. Dec ni SSPDF tin kɔn tin ji̱ jiɛɛr ɛ wec kä Nasir. Inɔnɔ, kiɛ jiec ɛn Bor ko nyuth kɛn ɛ naath ni ɣöö ni thilɛ mi lan yɛ lan ni ɣöö go̱n ni mal rɛy wecda. Kɛn ɣöö di yɛn ɛ liŋ. So kɛn statement ti ŋɔni kɛn kɛ make kɛn tini ɛn ɣöö ci nɛy ti cikɛ cop ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci kɔn liŋ kɛ jɛ. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn nɛy ti ca kɛp jiec ɛn Bor ca kɛ naŋ ɛn tämɛ cikɛ cop kä Juba kɛ cäŋ 13 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.